Pak. Mano, Pak? Po. Ma Pak RT, Pak? Sia paja, wah. Ndak paralu Pak tanyo sia-sia den doh. Den nyo Pak RT. Ma Pak RT? Tantang paja ko mah. Takajuik lo den mancaliak paja ko mah. Manga Pak tanyo? Ambo cari Pak RT siko. Manga? Pak jawek se lah. Manga jo Pak RT? Ambo ado paralu Pak RT, manga Pak urus-urus urusan ambo ko manga ke? Apo paralu jo Pak RT? Eh, ndak mau tahu ambo tu doh. Pokoknyo ma Pak RT tu. Yo manga. Manga batamu jo Pak RT tu? Manga lo Pak tanyo? Kok manga ambo jo Pak RT? Iyo, ado paralu apo jo Pak RT? Ndak mau tahu doh, pokoknyo ambo ni tu sobok Pak RT. Nyo batanyo ka Pak RT. Urusan Pak. Astaga. Ado raso kipo yo Pak tu doh. Lah akrab se kamanakan den samo Pak RT mah. Iyo bangga den punyo kamanakan si paja. Bialah den caliak lu. Den tinggaan lah pasien den sabanta lu. Capek lah, Pak. Ambo nyo tahu sobok jo RT ko, bara lamo lah ambo manunggu ko. Manunggu itu baru ambo nyo. Yo, pokoknyo ambo ado paralu, urusan ambo. Banyak lah, Pak. Yo, ndak mau tahu ambo doh, pokok lagi tahu limo RT tu kini. Indak, ambo ado paralu pokoknyo. Ambo tahu ambo doh. Capek lah, lamo ambo nunggu lai ko. Eh, baa ko, eh? Eh, ko ndak rancak model ko, eh? Ah, ko? Mano tajadi ko? Oi, iko Pak. Eh, tanang, tanang, Mak. Lah, ko urusan den. Ndak usah sato-sato Mak lai. Indak ado. Aden kareh lu den ko mah. Tanang lah, Di. Indak iko. Tunggu lu, aden ado masalah samo Pak ko. Ndak, ko urusan den, tanang lah. Iyo, Pak, jawek, tolong jawek, Pak. Ma Pak RT tu, Pak. Iyo, tanang. Ndak, abih ari den ko, Mak. Banyak karajo den lai. Kanakan. Ndak, den ndak mau tahu den doh. Tanang, Mak. Den salasai den surang, Mak. Iyo, kanakan. Lah malu den surang. Nampak urang surang lah, tarang urang ah. Iyo, danga kecek Mamak dulu. Malu den. Danga kecek Mamak dulu. Danga kecek Mamak. Bisa lah, iko doh. Capek, Pak. Apa jawek, capek? Den bae paja ko. Den bae paja ko, den. Ang danga kecek Mamak dulu. Iyo. Ang danga kecek Mamak. Lah. Iyo. Kini tanang, tanang ang. Lah, tanang ang, Di. Ko Mamak ka mangecek elok-elok ko ah. Danga yo. Di, Di. Apak ko, nan ang batanyo di ma Pak RT ko, itu nan Pak RT-nyo. Hah? Alah. Itu nan Pak RT-nyo. Makonyo ang mangecek Mak tadi. Itu Pak RT. Ondeh mati dah lai.